Heutupa Lian Benson Khuptong, MA in Counselling. Amah toh kong kikup khawm ding uh ahihleh Substance Abuse Counselling chih ahi a. Amah kha tu chet a Trinity Rehab Center a dik mahmah. Huai mun a counselor pa hi a. Amah toh kha hiai lam deuh hong kihoulim ding uh ka hi. A masapen a counselling dang teng toh tua substance abuse counselling i chih bang a kibatlouhna nong gen chian thei diam? Substance abuse counselling ahihkeileh addiction leh chi, tegel i gawm khawm diam maw. A dangte toh kibatlouhna chu specific takin a hiai khamtheih lam ana hih, ahihkeileh ana hih zongsang, ana tawp thei nawnlou te focus deuh a, huai client te toh kisai a bang counselling, professional counselling piakna ahi a maw, huai a kibatlouhna tomkim a gen in chu. A approach dan khawng ahihkeileh bang treatment a chihte khawng chu a kibatna tampi om ding a. Hileleng, bangchi dia, client te leh kichi diam a, hiai a group maw, hiai drugs addict te loi toh kisai chi ni in a counselling piakna ahi mai a. Hi substance abuse ahihkeileh addiction counselling i chih chiang in tu, counselor in a tua kuahiam khat addiction ahihkeileh substance, khamtheih pen ana zang khial maw. Huai toh kisai a professional, i chi diam a, amah siamna pilna, a counselor siamna pilna theihna te pansan a, professional advice i chi diam a, suggestion i chi diam a, ahihkeileh drugs toh kisai a bang a information theih tuak i chihte khawng, huaite kha a client toh kihoulim a chia kipia a, huai bangchi dan in a, a addiction pen, ahihkeileh substance abuse ana behavior a neih dan pen bangchi in a, huai a hon overcome thei dia maw, a hon khawlsan thei dia. A lungsim ngaihtuahna te bangchi in a hong kikhek thei dia, bangchi in a a gamtat a behavior te hong kikhek thei dia chihte khawng, huan a, a tomkim a gen a chu a treatment goals maw, bangchi panlak ding, bang hih ding chihte khawng hi chia kigen khawm chi diam a, huai lam deuh ei ve. Aw le. Chih leh tua kei theihna chiang in substance abuse i chih a tuam in ka na thei a. Addiction leh a tuam hia ka confuse mahmah. Huai kha a kibang lou mah hia, bang a kibatlouhna? A kibatlouhna leh om a, la a kibatlouhna leh chia, bang a, neuchik leh hi sim thou maw. Hileh tu chiangchiang in chu khatveivei khawng a gen khawm ta ua, substance abuse, addiction chi'n a tuam lua in a gen nawn tuan khol kei ua. Hileleng theihsiam zawkna ding a poimoh tu, substance abuse i chih chiang in tu, bang a tehkhinna ding in a illegal drugs maw, dan in a phal lou a kham drugs te hiam maw. Ahihkeileh kuahiam medical doctor, physician khat in a prescription drugs, amah damdawi a nek dia maw, a prescribe a piakte pen huai zat khelhna, a poimoh louhna mun a zang. Tehkhinna ding in a pain relief bang physician in pe ta maw. Chih leh aman huai pain relief pen kha a koihiam khat a natna a thuak nuamna dia zang nawnlou in a, amah mimal a a high kichi maw, huai nopsakna dia kha ana zang ta in chin, huai pen chu a drugs pen hon zang khial ta chihna ahi chu. Huaiziak a a intended purpose, huai damdawi in a a zatna ding leh a tupna ding pen tak a zang lou in a, a mimal pen hiam in kha amah nopsakna dia ana zang daih chih toh, i chih dan in a theisiam leng a mawl pen in a maw. Addiction i chih chiang in tu substance abuse a kipan in a addiction a chia hong lut thei in chin. A ziak chu hon zat mun luat chiang a, amah pen kha a huai khamtheih, huai damdawi, huai zu hiam omlou a om thei nawnlou. A hoihlou ahi chih thei, kei mimal a dia leh siatna hi chih thei. Ahihkeileh ka innsung a dia leh siatna hi chih thei. Hiai hih leng chu dan toh kituak lou om kha ding, mat a om ding, ahihkeileh jail a tang ding ahi chih leh thei. A hoihlouh lam tengteng thei hi zen napi a leh hih thouthou leh hih teitei lai. Kisum zou nawnlou, kicontrol zou nawnlou, hih chiang chu, huai chu addiction hong hi ta ve. Okay. A hoihlou lam a theilou chu hetlou ahi ve. Addiction pen kha a sang zaw chihna ahi ve maw le. Singkung bang i leh a tawp lam. Hichi'n gen leng a hoih di, khawl zou nawnlou. Kisum zou nawnlou, ki control thei nawnlou maw. Kuamah chu addiction a kipan uh hilou. Substance abuse a kipan. Khamtheih hih disa, chi diam a addiction nei disa kipan hiam piang leh ki omlou leh leh. Huan hih mun luat chiang kha. Tua dan a hon zong sang khan khawl zou nawnlou. Doctor te'n ana choh pen uh, aman ana ne mun gawp in, a huai damdawi pen, amah doctor chih dan hilou a, amah deih dan ana kaikawi a, ana hah nik lua in, huai ana zongsan, huai zongsakna pen in addiction tung. Hon tun. Chihna ahi ve maw. A dik mah hia? Nidang khong a leh damdawi huai Phensedyl kichi maw, khuh damdawi pen bang leh tun chu om nawn kei a. Huai khong bang leh khuh damdawi chu i leh leh, mi'n a amau nopsakna dia na zang uh maw. Entute a dia theih tuak mahmah hi a, doctor te'n damdawi hong chohte bang, eimah deih dan hiam a, a dose sang zaw hia, tang tam zaw hiam ahihkeileh, a hon choh louh nung bang a i na sut zom teitei, a na nek zom teitei leh, addiction chih kha gamla hetlou ahi chih kha thei leng uthuai sa, doctor te chih tan mah i thumang uh poimoh ahi. Chih leh, i heutupa, hiai bangchik hun a mi'n drugs ahihkeileh substance nek kipan uh hiam? A tangpi deuh in nong gen thei diam? A kimchet in chu gen theih kei ding a, tangpi in chu, khamtheih hih khong hi, bang a, hong kibat dan uh khatna, bang a, nuamsa ut uh. Maw, nuamsa ut uh. They want to feel good, high, chi diam a. Huai kha nuamsa ut un chin, huchi khong a kha, hong kipan chih bang leng om maw. Ahihkeileh khenkhatte chu bang hiam khat taksa damlouhna nei, chi ni maw, disease, illness damlouhna khat nei na. Huai a natna pen kha thuak zou mahmah lou ahih chiang ua. Pain relief khong e sa ne diam maw. Chia hon ne un chin, huchi khong a hong kipan chih bang leng om thei thou maw. They want to feel good, chi ni a sappau in gen hita leng maw. Huai zoh chiang in a, bang a, they want to, bang a, do well, i chi diam a, do good, i chi diam a. Huai om ziak tak chu etsakna ding in a, khenkhatte in a sports khong a maw. Khamtheih hon hih chiang a, a taksa uh zang, maw, gim theilou, chih khong taitai mai, chih khong bang leng om thou huai chu maw, huai ziak a, huai a performance uh a hoihna dia kha, drugs in kha amau hon panpih leh chih deihna in huai khong a hong kipan kha chih bang om maw. Chih khong hi a khenkhatte chu, bang a, lungsim a kingaisia bang om, ahihkeileh den a heutute leng gen ta ua, a life a kha stress lua chih khong maw. Ahihkeileh kingaisia depression i chih, nei chihte khong. Huaite khong bang leng a thuak nopna di ua maw. Drugs khong hih leng ka ngaihtuahnate hong nuam zaw deuh di, ka taksa noplouhnate leng hong nuam zaw deuh di, chih khong a hi hong kipan kha bang leng a om ua. Huan a, a tawpna pen leh, a bang khat pen, a list pen hi tuanlou in a, curiosity khong maw, bang a chi daw chih khong, ngaihtuahna, lunggulhna khong nei huchi hong kipan kha. Khenkhatte chu peer pressure khong a maw, family problem ziak khong a. Eite kha che interconnected hong ki relate sim vek thou in maw. Peer pressure khong, family problem te khong ziak a chia kha, hong kipan chih bang leng om thei in. Etsakna ding khenkhatte bang leh lusun maw. I gen kha khetlou bang leh. Etsakna ding a, a it mahmah a nu a pa a tate hiam bang leh hon si kha thei chu. Huai zoh chiang huai pen kha grief chih chia dah leh lusun a ki om ei chu. Huai a emotion pen deal zoulou chi diam a. Ahih chiang kha a thuak nopna dia khamtheih khong chia va kihehnem masa chi ni. Huchi khong a hong kipan kha bang leng om thepthup zel. Huai ziak a, dah leh lusun khong a bang leh a naupang lua chih omlou hoihtak a i kikep di kha hong poimoh. Nang naupang ahihkeileh nang ka kapkap kou kichihte di hilou maw. Kahna pen kha mihing bang a emotion hi'n chin. Huai kha khami louhna leh hi tuanlou, Pathian ginlouhna leh hi tuanlou, it's just being human, mihing i hihna ziak ahi a. Tua ahihna example khat hon pe ta zenzen leng. Tehkhinna dingin a mi kuahiam khat a nu, a pa hiam in sihsan chi ni maw. Chih leh a damlouh lai a aman enkol manlou ei chu. A tapa pan a. Chih leh a u pan a kha, chih a damdawi inn a va veh ding khong phallou, nang hong hoh kou chi. Hileleng a bei dik kuan a, a last minute a sam pan un chin. Huai tua pa pen chin in a maw. Tua pa pen lungkim lou, a u tung a leh lungkim lou. Huai zoh chiang a, a khasiatna te leh, a nu kiang a gen ut teng leh gen man lou a chia om ahih chiang a, khamtheih lam a hong kihei kha ahi chu. Huchi dan bang leh om zel maw. A ziak tuamtuam om kha thei hia. Kim petmah ka sa, heutupa'n hong gente. Khat kong dot beh lai zual dia. Hichibang a hun haksa i tuah chiang a, en i theih dandan a, bang a, a thuak nopna dia damdawi in a kinek khong thil dik ahi diam, ahihkeileh bang a i thuak zoh louh hun a bang i hih dia, nong gensak thei diam hiai toh kisai? A thu a zil ahi dia bang a i thuak zoh louh chih pen maw. Bang toh kisai i thuak zoh louh chih khong kha in a thu leng hon pawt di a. Hiai toh kisai in tu i bang a tekhin a khamtheih lam a i va kihehnem pat chiang kha huai pen kha maladaptive chi diam a, huai lam a kha i healthy lou i va kihehnemna pen ahi a maw. Tua dan a i life circumstance a i haksatna a tuak lou ki om lou chin i tuah chiang in a bangchi in a pan lai in a bangchi in a handle in a bangchi in a cope leng chihte pen kha i kizilsak uh kha hong poimoh di in chin coping skill kichi maw. Tuailaite hitaleh, a liante hitaleh. Huai coping skills i neih louh chiang a kha a baih samsam kizong kha nak sak in chin. Huai a kha i dena i heutupa'n leng gen dan deuh a vulnerable dinmun a maw. I thanem lai tak a, i om lai tak a kha thil i lawmte khong in a esan a di in a, hiai hih ve, hiai dawn ve, an chih leh kha huai a i kihon lai tak ahih chiang a kha va hih kha kha hong baihlam mahmah din. Huaiziak a tua non dot chet pen chu a thu a zil leh hong din chin maw, bang toh kisai chin. Ai, amau a dia kha, bang a, a coping lam bang leh theilou ahihna maw. Huai dinmun bang a amau mahmah in damdawi panpihna ka ngai chi a, a kitheih ua leh, doctor in bang a va hoh ua, a va doctor te kiang bang a problem a va share a, huai amau doctor te'n a choh dungzui a nek uh a hoih pen mai di maw leh. I damdawi lam panpih ngai chih leh chu bang physical sickness hiam ahihkeileh mental, chi diam a damlouhna toh kisai bang ahih leh leh maw. A medication kha om chiat hi ve na maw. Huai toh kisai chu hi, bang a a kisaipih doctor hiam, a kisai physician hiam chu maw, approach chu hong poimoh din chin. Taksa natna toh kisai bang hiam hileh chu maw. Okay. Okay. I a ban ah i pai di ua. Addiction i chih chet, dena leh kigen sa a. Hileleh bang chiang kipan a chih a, summary deuh in, tomkim deuh in. Tomkim deuh in maw. Nong gen chian thak thei diam? I, kuamah addict sa, addict dia kuamah kipiang lou in chin. Hileleng damdawi pen kha chia awl awl a hon zat tou chiang ua kha, i hon addict ahi a. Hileleng, hiai a i theih ding a poimoh khat tuh, i brain lam toh kisai kha ahi a, damdawi i zat chiang in a. Huai chu neuroscience, i nerve toh kisai maw. Ahi a, hiai i khuak, chi mai ni maw, i brain toh kisai chia, damdawi kuahiam khat in a, a hon nek chiang in a, mihing in a huai a, bang i chi diam a, tua damdawi kon gen ma in a, an khong i duh chiang a, i gil hong kial in a, an va kine maw. Ahihkeileh, numei pasal kal a, chi ni in a, nupa kikal a, bang leh chia, itna toh hong kipolh chiang in a, sex hon neih chiang in maw. Huai leh mihing in a nopsakna kinei chu. Huai nopsakna pen kha i brain a huai dopamine kichi chemical neurotransmitter toh kisai hi'n chin. Huai pen hong ki-release chiang a kha nuam kisa. Huai zoh chiang, huai hong ki-release zoh chiang kha a tawntung a kha om den lou chin, huai hong pawt khiakna ma kha huai a chemical te lut kik nawn chin. Huchia hong dai nawn zel chu maw. An i nek chiang a leh kiduh den lou chu maw leh. Huchi dan deuh a hileleng khamtheih hih ten kha drugs hon hih chiang ua, huai a reward system kichi in chin. Bang hiam khat i va hih chiang huai nopna hon piak pen huai reward system i brain a kha om in chin. Huai pen a khamtheihna hon hijack chiang a kha, nidang a nop ana sak ngeite uh kha amau a dia kha hong hou lou ta. Lawm pawl nuamsa, ahihkeileh kipawl lim khong, ahihkeileh thil kimawl chih khong nidang a nuam ana sakte pen amau a dia hong nuam nawnlou a ziak chu a drugs pen nuam lou ta hi chiang a kha. Hon tek chiang ua kha, hiaite chu hou lou ta. Mi khat in chu bang gen hiam chih leh, drugs kichi kha, sex sang a leh nuam zaw hi chi khop phial a gen ei chu. Huaiziakin nopna piakna pen kha. Huai chin i brain toh kisai hia, huai i reward toh kisai hia. Hiai i brain pen kha, tomkim a gen nawn in a, hiai i malam pen maw. Hiai kha prefrontal cortex kichi ei chu. Hiai a pen a decision i bawlna te hia, thil hichia hoihtak a i etchet theihna te reasoning kichi maw. Huai dungzui a decision bawl, huai dungzui a kha ngaihdan i khentat theihna. Hiai pen kha a drugs in hon hijack chiang ua kha, hon hijack chiang a kha, thil hoihlou ahi chih thei gegu a pi a leh hih teitei ta uh ei chu. A ziak chu hiai a decision making capacity, ability pen a drugs in control ta. Pilot pen kha a drugs hi ta ei chu. Hon control ziak a huai kha haksa sang chin, huai ziak a drugs kichi kha brain disease kichi chu. Na kha mi kei e, ahihkeileh bang a chi diam a, ka gen khial kha diam a hia chu, heutupa te khong hia ka taklam a tu hi chiang ua. Bang a i brain disease ahih chiang kha bang a amau willpower a neih louh ziak uh hi tuan lou ei chu. Huai a willpower a neihna dite pen kha a drugs in hijack ahi chia bangchi nei di. Huaiziak tak a kha brain disease kichi in chin, damlouhna chidangte mah toh dan a kha ki treat maw. Tua dan khat a tomkim in a kon gen a tomkim chi dan a sau sim. Hiai teng va explain di chi leng chu sau lou di vai. A chiang khop mai a. Mipi te a dia hun geih hi din ka gingta. Chih leh hiai drugs abuse addiction a dia a risky thil khenkhat te na hon taklak kawm in bangchidan a hiaite kep ding ahia chih na hon gen khawm thei diam? Hi a risk factor om khenkhat chu, tehkhin a din a, amau innkuan a drugs an hihsa khong bang om a leh, a naupangte a dia bang leh, ahihkeileh kuahiam khat a dia leh, hong hih bang leh, hong baihlam kha maithei. A family history uh maw. Huai chu a genes toh hong kisai kha maithei. Hileleng huai genes a neih ziak a a hih teitei di chih om tuan lou. Hileleng predispose chi a vulnerable chi diam a maw. Om kha thei, huai chu genes toh kisai hi ziak in a. Huai ban a innsung a nu leh pa in a hoihtak a tate enkol man lou chih bang maw. Naupang toh kisai bang gen leh hun pe lou, ahihkeileh a vak a pawtna te monitor lou maw. Chih khong. Huai zoh chiang in a i bang a khenkhat te a din a i mental health issue maw, kingaihsiatna example a maw. Ahihkeileh stress khong, life a stress lua in a a handle di dan theilou chih khong. Om chiang kha drugs lam a lut bang hong baihlam maw. A ziak chu den a i gen dan deuh kha, mihing kha nuam kisa ut chiat ei vai. Thil haksa lungsim gik khong i tuah chiang kha haksa kisa a handle i theih di dan i theihlouh chiang a. Huai kha drugs pen kha hong baihlam chih khong. Khenkhat te a din a i bang a, a neu lai khong a ana abuse kha uh maw. Sexual abuse bang leh thei, emotional abuse, physical abuse i chihte khong ziak a leh. Huai naupang pen huai a chia hong khangtou, hong khangtou in, hichia drugs lam a hong lut khak chih bang leng hong baihlam mahmah di. Huaite kha bangchi kep leng hoih pen din na gingta, bangchin i kem di ua? A addict sate maw, ahihkeileh a addict nailoute. A nih nong gen khawm thei diam? Hiai a, bang a, innsung kha poimoh pen a maw, khatna chi ni in a. Naupang a dia a khovel masa pen chu a nu leh pa ahi ve. A society hon paikhiak ma ua, school hon kai ma ua, huaiziak innsung a kha, nu leh pa na hi amau sit leh ten, vuak piak hilou a. Den a i heutupa'n gen a emotional need chu, ahihkeileh a psychological need chu maw. Huaite bang leng hi, i taksa lam a i poimoh zahzah kha kipoimoh in chin, huaite khong pe tou in a hileng tuh, naupang leh lungsim chidam tak a kha self esteem, amah hoih tak a chidam tak a hong kimuh theihna maw, hong nei leh chu, huai chu, hon prevent thei, chi diam a kikep thei din. Huchilou in a kikepna di gen hitaleng chu, bang a kikep di dan chu addict sate bang gen hitaleng maw. Addict sate bang gen hitaleng chu, ken chu poimoh ka sa rehab center a om di uh maw. Inn a kikep zat chi hilou chu hiaite. A ziak tuh, den a i gen dan, amau ki control theilou a, huaiziak a inn a kikep zat chi hilou. Huaiziak rehab center kha, ei lam rehab center bang leng, i puahphat ding dan leh tampi om di maw. Huai chu i tuni a i topic ahi kei a. Hileh rehab center a long term a maw, ki treat kha hong poimoh di. A ziak chu, a brain pen uh kha, a circuit pen uh, a lampi hon tot pen kha, a normal a hong pai ngai nawn ei voi. A normal a hong pai theih nawn na dia kha zan khat zan nih thu lut lou di. A ziak chu chemical toh kisai hi chiang a. Kum tamtak a drugs in ana hijack pen kha, zan khat zan nih thu kha khat khong a treatment kipiak chih om theilou. Huaiziak hoihtaka rehabilitation center a om a, detox khong hon nei ua, huai zoh chiang a psychotherapy maw, counseling te, individual hitaleh, huai zoh chiang a poimoh nawn mahmah tuh a khamtheih hih zongsangte kia leh hilou chiang a inkuante uh bang leh counseling piak ngai lai, family therapy maw. A ziak chu hong pawt khiak chiang ua, a insung uh a ngeingei hileh chu amau a dia a puk nawn uh baih lam di chu. Huai a, hi, kikep di dan gen di chih leh chu saupi ngom kha dia hileh tangpi na maw. Tuna naupangte bang, tuailaite bang gen leng, tua khamtheih hih di dan a hong om a kisak sim a leh kha early treatment. A baih thei lam a kha panpihna zon pah uh kha hong hoih di ve. A chih leh tua professional khat in, maw counselor khat in, ana kem bang hileh, a addict sa. Kha bangzah kikal khong in a hon dam man di ua leh, a gen theih thou hia? I maw, drugs addiction kichi kha very complex. A damdawi leh omlou ve, kisukdamna di maw. Chih tan a medical point of view a gen hitaleng maw. Complex i chihna chu a kizop khak tam lua hi chia addiction. Huai a mimal individual kia hilou in chin, a society toh, a insung toh, a mental health, et cetera, et cetera, te toh complex ahih ziak a kha, a treatment pen i piak chiang a leng, huai a drugs problem pen kia kha i piak leh hong dik tuan lou di maw. Huai ziak a kha i hiai a addiction pen kha, i a kha gen theilou, mi leh hong kibang lou maw. A mi leh hong kibang lou in chin a ziak chu ei leng kituam chiat ei chu. I personality leh kibang lou. I mizia leh kibang lou, huaiziak a a kha pen gen theih chetchet lou in chin a mi a leh hong tuam di. Khenkhat bang chu pawt phet hoih suak vengveng chih leh om thei thou ei chu. Hileh khenkhat chu pawt phet hih ngal chih leh om thou maw. Huaiziak a mi kibang hetlou in chin a environment uh, huai khamtheih hong hihpa hong kipatna a insung leng kibang lou, a khotang uh leh kibang lou. Khenkhat, etsakna di in a, a khotang uh, a khua ua, hiai khamtheih hihpa ve leh bangtan leh hon hoih dia, chih khua bang leh om thou ei chu maw. A huai tengteng leh thu pua in chin. A ziak chu khamtheihte kha kingaise sa leh hi sim uh ei chu. Mi kuahiam khat in tua dan a kampau i chia kha, chih leh aw chia hih nawn kha baih lam maw. Huai zoh ei khosung a la khamtheih chu muh baih lam lua hi chiang a. Huai chiang a mi a hong kimak ngau maw. Hilele a sawt lam chu hoih pen ei ve. Sawt lam hoih pen ha. Chiang sawt hilou in chin a treatment leh hoih di chin. Chiang hun toh kisa i tate, inkuante, hiai zu ahihkeileh drugs lam toh kisai a buaina a tuah ua leh a hoih pen chu tua heutupa gen mah bangin, rehab center a om ding uh chih ahi a. I va it louh ziak hiam, i va huat ziak hiam ahi kei a, amau a dia solution a hoih pen ahih ziak ahi chih kha theisiam leng enkhetute adin. Tun a poimoh mahmah, question a tawpna pen leh ahi ta heutupa adin. I adolescence i chih tua i ta i naute hong khangtou lellel te, tailor te bangchin hiai drugs abuse ahihkeileh ei pau a gen a chu khamtheih hilou in i kem thei dia. I huai vel lak na hon gen thei diam? Hiai adolescent tleirawl maw. Te mah bang leh a masa amau hiai khamtheih substance abuse a hong lut louhna dia poimoh nawn mahmah khat tu den a i gen mah bang a brain pen uh kha khangnoute, tuailaite kha a brain uh kha piching nailou. Science dan in gen hileng chu kum 24, kum 25 hong phak ma tan uh kha a piching lungsim chi diam a hia, a malam a decision hon bawlna pen uh kha hon mature nailou maw. Huaiziakin a, tuailaite'n chu, oh, kei ka brain hichi lai hi maw. Kei ka brain pen ki develop lai hi chia kha amau leh amau pen kha hong kithei uh bang leh hong poimoh di. A ziak chu khangnoute chih chiang kha thil thakthak chiam ut maw, explore ut mi uh hi chu. Huaiziak tak a kha amau brain lam toh kisai bang leh kha hong kithei uh hen lan chi ni tomkim in a. Huai zoh chiang a life toh kisai a thil a cope di dan uh maw, thil a handle dan uh kha, a hon zir uh kha hong poimoh nawn ding a. Tua kia leng hilou in a amau a kha i bang i chi dia i identity hoihtak kha a hon neih tou kha hong poimoh ding a. Huai identity a tu bang hiam chih leh bang a ka hinkhua poimoh pen, ka values, ka goals, maw, ka ideals te bang a chihte khong hoihtaka hon neih chiang kha amau lampi paina di khat hong bawl thei din chin, a ziak chu a values dungzui a hon suan di ahih chiang a hinkhua uh. Huan a boundaries hoihtak khong neih di uh, lawm leh vual polhna ah maw, boundaries. Huai zoh chiang a tawpna pen din a chih ni in a khamtheih toh kisai pen a consequence pen kha maw, bang ahi hiam chih hi a theih mahmah uh kha hong poimoh di ve, kimawlna thil hilou maw, hiai pen kha khatvei hong kihook vang lak ua leh kha suahtakna haksa lou mahmah in chin. Huaiziak kha hiai drugs pen a consequence bang a chih kha aware uh kha hong poimoh di ve. Chih leh chu hiai drugs toh kisai a hoihlouh dan campaign khong, school khong bang a kihah bawl leh hong tawm zaw tham ding chihna ahi voi maw, drugs addicts? Hon tawm zaw diam chih chu i gen thei kei a, hileh leng, ka gen nop tuh school kia hilou, saptuam sung a maw, pastor ten leng a gen di uh chih ni. Amau a gen theih kei ua leh leng, a gen thei mi dite resource person sap mai di. Ki educate ngai maw. Hiai kha ki educate ngai in chin, Sunday school khong a leh amau age appropriate dan dungzui a leh hilh bang leng hong poimoh kha diam, tuailaite lak ah, pichingte lak ah maw, chih khong. Hiai kha ki educate kha hong poimoh din. School, ei lak chu saptuam kha a poimoh pente lak a khat ahi ziak institution a, saptuam a bang a lou theilou maw. Kha hong poimoh di ve, ki educate mahmah ngai. Lian Benson Khuptong ka hi a, tulel in a Hiangtam Lamka ah ka om a. Nidang in a pastor na kum 10 hi ka na sem a, huan a huai akipan in a clinical counselling lam lunglutna toh Master of Arts in Counselling hi TCA College Singapore ah hi ka va zou a. Tuin a nikum lam zekin kong pawt khia a, huchiin a tulel in a ahihleh hiai ah Trinity Rehabilitation Centre Pearson mun ah hi counsellor in a ka sem lel a. Huai ban ah inn mun ah office ka nei a, inn mun ah leng private practice nei kawm ka hi. Huan a ka paidan toh kisai ahih leh kuahiam khat in a lunglutna nei a leh inn ah hi hon kan chet theih ding a, huan a kihoulim theih ding a, ka paidan detail te hi office ah hi kihoulimpih theih ding ahi, kipak e. Tua session i zou ta ua, kipahhuai sa, biktakin i biakpa Pathian toh kipahthu ka gen a. Kei ka hih leh Lammuansang Tawmving, founder and CEO Bukim Growth, Bukim Growth kichi khat ka na bawl a, huai sungin counselling, career counselling leh relationship counselling ka na practice a, public ground kiang a office ka nei a, chiklai peuh a lunglutna neite'n nong zuat thei gige ding ua, ken ahihleh 250 kipat a 500 kikal session khat a fee ka la a, client te, a hon zuantute, a hausak ua leh tam la chih dan ka hi a, huchi kei leh 250 khong ka la tangpi a. Ken ka hih leh MA Psychology ka zou kei a, himahleh certification course 90000 100,000 kikal vel ka seng a, Council India te a kha 8 lak ka zou a, huai zoh Healthy Minds World leh Bodhami te chih khong toh ka kipartner ua, ka heutute toh ka sem khawm ua. Tulel in mipite a di na hon cooperate uh ka poimoh ni pen tak ahi a. A ziak ahihleh den a kigen career counselling a dia, i tate'n, i naute'n a tup leh ngimte uh kichian tak a mu ua, a tup leh ngimte uh amau a dia kituak ahi a, huai dungzui a tup leh ngim a hon siam thak ua, a hon lohching theihna dia kha psychometric career test kha poimoh petmah, hiai test a kha ching a ki en a, amau mizia, a lungsim khuak uh koi pen zang pen a, ahihkeileh tu chet a bangbang a siamna uh, bang a siam beh ding uh, a tup leh ngimte uh a zohna dia, ahihkeileh a lina bang a lunglutna uh, ahihkeileh ngana bang a siam lam uh, hiai teng nga kitest a, career counselling 19 tak recommendation a kipia, kam toh kisai job ahihleh 100 val toh ana kirecommend dia. Hiai kha tulel in a kisai lel a, license 1000 ka lei a leh 250 piak theih ding chih dan ahi a. Ka partner Bodhami te ahi ua, amau kha India dia psychometric, career test bawl tam penpen ahih ban ua, gam sagih, country sagih in ka practice ua, city zanih val in Delhi khong, Bangalore khong in leng ka hih ua, na hon muang thei ding ua, hiai kha school te toh pangkhawm a, license 1000 lei khawm a, naupangte awlmohna ziak a 1000 license ka lei leh 250 hi thei ding, chih dan ahih manin, a nu leh pate leng na hon cooperate uh, hong kithuahpihna uh ka hon ngen a, a ziak kha hiai license pen, hiai test pen kha, nou mimal tak a Bodhami a kibawl leu chin 1500 lut ding ahi a, 1500 chauh hilou a, khatvei career counseling toh 3500 lut ding ahi a. Himahleh school te toh na hih ua leh 250 ban a, free group counseling session pe ding ka hi a. Office a hong zuante pen bel ahihleh, 800, 1000 chih kal khong a seng ua, a test na toh, a counseling na toh, huai zah tak seng ua hi a. Huaiziak a hehpih tak a school, i tate, i naute'n, career test toh kisai a hon gen leh, ana kithuahpih dingin ka hon chial a, ka hon ngen thakthak ahi. Ka kipak e.